o le mataupu i uiga i le Kolisi o Sagaga. Ia, a uma atu na fai atu se faamatalaga, ia ona tuu atu lea le avanoa mo nai fesili, ae patino lava le fesili i le tatou mataupu faamolemole. O le mataupu i le Kolisi o Sagaga, o le aoauli i le aso Lua o le a manava galuega, ia ae taunuu mai le afioga i le Tamaitai Pule o le Laumua. Ia, na ia afio mai ma faamatala mai i le latou feiloaiga ma le Taitaifono o le Komiti Aoga ma nisi foi o tamalii a le Komiti Aoga. Ia, sa tele foi lava mataupu sa faapena ona faatalanoaina, ia, ae peitai, pei ua tele lava ia lafolafoga, ia fai o le faamatalaga ua aumai mai sui o le Komiti, ia ma toe tali ai foi ma le afioga i le Tamaitai Pule, taumafai lava le Tamaitai Pule, ia, e puipui foi lana ia aufaigaluega ma tulaga o i ai le aoga. Ia pei o i ina la lea na ua amata ifo ua fai tetele ifo lava le mataupu i le tulaga i le va ia a le Pule Aoga ma le Komiti Aoga. Ia, lea la lea na ae ai se manatu, ia, e tatau la ona taofi mo le taimi nei, ona manatua o le vaiaso muamua lenei o le kuata le tausaga aoga 2025, lea na ae uma aoga i le aso Gafua, a o le aso Lua la lea na tulai mai ai le mataupu la lenei, ia, lea la lea sa ave ai le fautuaga na i le afioga i le Minisita, e lelei na taofi ia le ae o aoga, aemaise le laumua, ae se i tau soalaupule le mataupu lenei. Talitonu foi ia pe ua ogatasi ia i le tulaga o le vaaiga o le aoga, ia ma nisi foi o mataupu i totonu lava ia o le nuu, aemaise e uiga i le fanua o lo o tu ai nei le aoga. Ia, talitonu ia, na tou te silafia. O i ina la lea sa tapena ai loa le tusi, ia ma le faasilasilaga. Ia la oo muamua la se faamatalaga i le faasilasilaga, ona e fai ifo le matou feiloaiga ma le afioga i le Minisita, ia ua tea ifo lava le 6 la ta le 7 i le afiafi. Ia, a o se auala ia vave na alu i tua le faasilasilaga, o le naunau lava ia vave oo le faamatalaga na i alo ma fanau aemaise matua. Pei la o le mafuaaga la lena na tapena ai loa le faasilasilaga a le Matagaluega, saini ai lana afioga i le Minisita. Ia, lea la lea na faaaoga ai loa ia le fesootaiga televavave, ia aemaise ia upega tafailagi, ia le Facebook page lava ia le Matagaluega e faatino ai loa ia le vaega lea. A o le taeao o le aso Lulu, lea la na tapena aloaia loa laia le tusi na ave na i le Taitaifono faapea ia le Komiti Aoga, ia faapea foi ia sui o Komiti o nuu uma totonu o le itumalo faaleaoaoga. Manatua foi aga e ese le a tatou tilotilo i le itumalo faaleaoaoga, ia e 4 itumalo palota la i totonu o le itumalo la lea o Sagaga, amata mai Faleula seia oo i Utualii. So o i ina la lea na tapena ai loa le tusi i le taeao o le aso Lua, le aso Lulu, ia ma ave kiliva loa i le faamalamalamaga i le tulaga lea lea ua taumafai atu i ai le Matagaluega e saili se fofo o le mataupu lea. Lea foi la na faamanino ai foi i le tusi la lea, ia o se talosaga i le afioga i le Minisita, aua se feiloaiga ma muamua ma i le paia ma le paia o tamalii ma failauga o le nuu Afega, ia lea na faatino i le aso ananafi, ia faapea foi le feiloaiga ma sui o nuu taitasi i totonu o le itumalo faaleaoaoga, lea la na faatino i lenei taeao. Ia, le aso ananafi, ia sa matou feiloai ai ia ma le paia o aiga, ia le afio o le aiga sa Gafeleai, ia alaalatai Fata ma Maulolo, ia le vagana o Tulafale, ia faapea le Tuisamau. Ia o i ina na matou feiloai faatasi ma le afioga i le Minisita, ia ma le Pulega, ia ma faapea le asiasi aoga o le itumalo. Ia, na faapena ona faatalanoa, ia manaia lava matou talanoaga ma le Komiti. Lea foi na aumai foi lagona o le Komiti latou ia e uiga lava i le mataupu. Ia o i ina foi le taumafai lava e fofo ma soalaupule lenei mataupu ona o le naunautaiga ia toe ae aoga a le fanau. Nei taeao sa matou feiloai ma sui taitasi o nuu na nei mai Faleula seia oo i Utualii. Ia na foi na matou faamalamalama foi i ai ia le agaga ia o le Matagaluega ia galulue soosootauau ma tatou nuu aemaise o sui o tatou komiti. Ia a lelei ma fealofani ma ogatasi ia galuega, ia o le naunautaiga ia faapena ona manuia ia aoaoga o alo ma fanau. O lea la lea na toe o le faamoemoe lea ua i ai mo lenei taeao foi na matou feiloai ma le afioga i le Tamaitai Pule ma le aiga faiaoga. Ia na ave ai foi le fautuaga ia aua foi le toe amatalia o aoga a le fanau i le aso Gafua i le vaiaso Asau. Ia, a o aso ia e tolu ia na misi i lenei vaiaso, Aso Lulu, Aso Tofi ma le Aso Faraile, ia o le a toe faaaoga ai aso muamua e tolu ia mo le tuuaga o le kuata muamua. E tatau lava ona toe make up aso ia o aoga lea na misi ona o lenei faamoemoe. Ia o lea ua talia foi e faiaoga ia le faamoemoe lenei. A o le aso Gafua lea o le a sau nei, ia o le a toe i ai foi le isi matou feiloaiga o le a ua talosaga i ai uma ia le komiti mai Afega ia ma nuu uma, nuu uma i totonu o Sagaga. Lea ua talo e le afioga i le Minisita ia se matou feiloaiga. Ia na i ai le manatu a na faapea auai uma ia sui i le matou feiloaiga nei taeao, ia e maua ai nei le a foi le fofo o le mataupu. Ia ae peitai o lea la a matou feiloai nei i le aso Gafua, ia ma tapena atu loa mo le faamoemoe, ae toe ae lava le aoga a latou ia o le fanau i le vaiaso lea. Ia pei o se matou faamatalaga lea. O le naunautaiga lava o le mafuaaga o matou uia ai le auala lea i le aso Lua, ona e silasila foi, ia o le pitolaau lava ia a le Matagaluega ia faapena ona tausi pea le maua le filemu. Lona lua, ia tausi foi lava i lana aufaigaluega, o le pule aoga ma faiaoga, so o se nuu, o le sui vaaia lea o le tatou Malo i totonu o le nuu, ona o aoga nei o aoga a le Malo i le galulue faapaaga ma komiti o nuu. So a faapea la ua i ai se taimi ua faapena ai na ua sousou ai foi le mafutaga, ia e faapena ona tatau foi ona fai se galuega a le Matagaluega. Muamua ia puipui foi i le aufaigaluega, ia ma saili se fofo ia soalaupule ai mataupu faapenei, ia ona faapena ona toe faatino ai le galuega. O le agaga lava ia o le Matagaluega, e le mafai ona fai e le Matagaluega le galuega pe a leai le lagolago a alii ma faipule o nuu taitasi. A o le kolisi lenei, ona o le kolisi o le itumalo atoa faaleaoaoga. A tatou tilotilo foi la i totonu o le i lenei itumalo, ia, pei ona ou fai atu, e fa itumalo faapalota o la e aafia i totonu o le itumalo lea faaleaoaoga. So, o le agaga lena, ia nofo malamalama ia ma tatou galulue faatasi mo le faamoemoe ia le aoaoina o alo ma fanau o lo o faapena ona aooga i totonu o le laumua a Sagaga. O le aoga lenei o Sagaga, ia ua tele lava le suiga. E ui lava i le tele o faafitauli ma luitau foi na feagai ma tatou aoga, ia ae o lo o molimauina ifo lava e le tatou Matagaluega, tele lava suiga ia la e tulai mai lava i totonu o le tatou aoga lenei. Ia, ona lea na tatou feiloaiga i le la vaiaso sa ou talanoa faalauaitele i le tulaga na i ai suega a le fanau. Ia, ae o kolisi lava ia o Sagaga, ia, tausaga lea na tea e 59 tamaiti na sue e le SSLC. Ia, ae i lena 59, ia e 30 tamaiti la e qualify mo le NUS. So 30 out of 59, that's a good number. O la e taumafai atu i ai. Ia, 2023 i le kolisi lava la lea e tasi, 19 tamaiti na sue e le SSLC, ae 17 na faapena ona ulufale i le NUS. So, o le isi lea aoga o la e lelei lava ia galuega o lo o faapena ona faatino e le afioga i le Tamaitai Pule, ia faapea le aiga faiaoga. Ia, ae tatou vaai foi la i taaloga, o Sagaga e pau lea o le aoga la e o i isi taaloga e seasea tatou faalogo ua o ai tamaiti, ia, e pei o le triathlon, o tamaiti ia lea ua i ai i totonu o le aufili o le triathlon, o latou ia e omai mai le Kolisi o Sagaga, faapea foi o le kirikiti faapalagi, ia ma le au soka, o tamaiti o le vaega ia under 19, under 20, ia toatele foi nisi o fanau mai le tatou kolisi lenei. So, o le naunautaiga, aua ne i afaina le aoaoga o fanau. We are seeing here that o le aoga lenei e i ai lava le tulaga e mafai lava ona toe faaleleia atili ia le tulaga o lo o faapena ona faatino ai le galuega. Ia, ae o le naunau lava latou ia le Matagaluega, tatou te galulue faatasi ia ma le saofaiga o alii ma faipule o le itumalo, ia, mo le manuia o alo ma fanau o le toamua o le tatou laumua. Ia, si matou tala atu lea mo le silafia o le tatou mafutaga i lenei afiafi. Ia, o le a tuu atu le avanoa mo nai fesili pe lua pe tolu. Malo faafetai. Na o se fesili faamolemole lava, ona o lea ua maua o lea o le a taumafai, o lea o le a toe foi fanau i le aoga i le Aso Gafua. A o lea lava e taumafai e fofo le faafitauli. O le a se tulaga ua i ai le silasila a le Matagaluega o Aoga? O le a tonu le faafitauli o le taumafai foi e fofo, ae o le a se vave fofo ai? Aua a toso lava le faafitauli, e faapena foi ona aafia ia aoga fanau. Faafetai Jack, taua ia lou fesili. Ia manatua, ia ona e tele nuu totonu o le saofaiga lenei. O le naunautaiga ia e taumafai ia saili se fofo, o le fofo lava ia, ia tatou alolofa i alo ma fanau. E pau lava lena le auala e mafai ai, ia taatia uma lava ia paia ma mamalu o tatou, o matai o le nuu, ae tatou tilotilo, o tatou o tama, o tina, o e i ai tatou fanau. O fanau nei, fanau o tatou nuu, fanau o tatou aiga, o tatou itumalo, omai tatou galulue faatasi e faatino le galuega, ona o la e moomia e le fanau tatou. Afai o le i ai se vala i le va o le Komiti ma le Tamaitai Pule ma lona faiaoga, o le a se tulaga o taoto ai pe taumafai ina ia foia le tulaga lea pei ona e saunoa i le amataga? Faafetai Jack, e leai lava ma se aoga e le tulai mai ni vala faapea. E i ai foi lava i isi o tatou aoga o lo o i ai mo komiti foi ia, komiti faafoe, o PTA, e le tupu tasi i se aoga. Ae i ai lava taimi e tulai mai nai lape faapea, ia o le agaga lava ia taumafai lava ia saili se fofo, ona e le o se se manuia o se isi. O le naunautaiga ia faaauau aoga o le fanau. O le o a uma lava tulaga e tatou te faafinau ia saili po o ai e sao ma mea faapena, ia ae e i ai lava auala. A tatou tilotilo lava i le tulaga foi lele, o lea tatou te omai lava e fai le galuega mo le manuia o fanau, ia ou te talitonu o le agaga lena. Ae manaia le fesili Jack, thank you, faafetai lava. Lau Afioga sa o le talosaga sa fai atu nei, tulai mai foi le faafitauli lea le lotoifale lea le aoga ma le va ma le Komiti. Ae peitai ane lea ua amata lenei tausaga lea foi ua toe tulai mai. Faafefea pe a faapea nei te i ua toe aliae mai o le a se isi laasaga a le Matagaluega o Aoga? Ia, faafetai. Ia, pei ona taumafai atu i ai, ia, o le mafuaaga tonu lava lea lea na mafua ai na fai ai le galuega lea na tulai mai ai i lenei vaiaso ona lea sa tupu muamua foi. Ia, o le naunautaiga, ia, aua tatou toe tilotilo i tua, tatou agai i luma, tatou faia se taeao fou. Ia, o a mea na tutupu, faamagalo, faamagalo. O a ni aoaoga na maua mai ai, tatou agai laia i luma, ia, ma le faatuatua, o lea o le a manuia ai alo ma fanau o le tatou laumua, ia aemaise le itumalo. Now, you mentioned issues. What are these issues or problems between the school committee and principal? Ia, e, you know, e i ai issues within le lotoifale lava ia o le aoga. E i ai foi issues ona e ono aafia ai foi ia meatotino o le nuu, mea faapena. So those are issues that need to be clarified and people to just to understand. Nofo malamalama, faasoa, talanoa. too often in situations like this, it's based on assumptions. O la e assume i le isi itu le mea la e fai i le isi itu, ae a oo nei ina nonofo lelei i lalo ma faatalanoa, ae uma ifo, e faigofie ona fofo le faafitauli. And so, ia au lava ia, o te faamaualuga au ia e mafai lava ona fofo, upu masani lava, fofo lava i le alamea le alamea. Ona o nei o le naunautaiga, ia, o le faatinoga o aoga a le Komiti. Are you sure it's not going to happen again? I mean, Look, if this there are is issues human that you're nature. not, you're not This willing is to actually mention what these issues are. Look, this is human nature. And you know, all we can do is like, one, discuss. Let's discuss talanoa. Tatou faasoa. Ia, aumai, avatu, ia, ia, e, e, e foi taimi e siisii foi le tai, ia, ae po o le a lava, ia, e tele lava tala o tatou, o tatou o uso, o tatou e fai uma lava nei mea mo le manuia o le tatou atunuu, aemaise o le lumanai o Samoa lea tatou talanoa ai. So as long as we all are trying to come to that particular point, it's, e le o se viiga o se isi. E le o se viiga o se isi. O le naunautaiga, omai tatou e fai le galuega. Alright, lea na ou fai atu i le la vaiaso. Le pau o tatou mataupu, tatou results. Ia, ua tele lava tala ua fai mai nei, pau lava, ua uma taimi toe talanoa, ae omai tatou o e fai le galuega. Omai, I need the support of the whole community. Omai, o lo o i ai ia tamalii ma failauga, o lo o i ai foi faifeau, o faletua ma tausi, o lo o i ai foi le tupulaga talavou, o lo o lelei i mataupu, o la e aoaoina i totonu o latou nuu. Omai tatou o e fai. O le a tuutasi lava i le Matagaluega o Aoga, ae pei ona saunoa soo lava le Afioga i le Minisita i totonu o le Maota Fono, o le Matagaluega o Aoga, o le Matagaluega o tatou uma, aisea? O tatou e fai tatou fanau. The more you just look at the fact that this is a teacher issue, it's not a teacher issue, it's a country issue. And lea la tatou gaugau koe, omai tatou o e fai le galuega lea, o le aoaoina o alo ma fanau, faamuamua le fanau, faamuamua le aoaoina o fanau. Faamuamua foi le aoaoina o tatou fanau tama lea na ou tele ai foi au faamatalaga i la vaiaso. Because 2 years ago, lua tausaga talu ai lea na matou i ai foi ma le susuga ia Lagi, na ou laga le mataupu lea. But this time around, 2024 le tatou results ia, ua faateleina. Le vala lea ua i ai ma le gap lea ua i ai i le itupa o alii ma le itupa o tamaitai. So we now have to come together. E moomia le lagolago uma a le atunuu, omai e fai le galuega la lea. O le tali foi a le tama Minisita i totonu o le Maota Fono, te le iloa pe na outou mauaina le saunoaga a le Afioga i le Minisita. O lo o i ai foi isi faiaoga i totonu o le Maota Fono. E valu lelei lava latou sa avea ma faiaoga, lea ua avea ma faipule, totonu o itumalo taitasi. Lea foi la lea saunoa ai foi le Afioga i le Minisita, faamolemole, e moomia foi outou, omai se i tatou faia faatasi le galuega lenei. Ia ma outou foi o le au tusitala, mafai foi ona outou fesoasoani mai foi i le tatou galuega i totonu o aoga a le tou nuu ma tamaiti o le tou nuu. Ia o lena, tatou tau fai mea faatasi mo le manuia o alo ma fanau a le atunuu. Au faamolemole, e fia le fuainumera o tamaiti i totonu o Sagaga College? Okay. Hold on. Let me see. If I have it here on the paper. Can I get back to you on that, please? Ti faamolemole, la ka check e sa pe mo se numera o le vaega polisi, faamolemole. So tasi lava lau fesili faamolemole. Yes, Jack. Tasi lau fesili faamolemole lava. Pe faamaonia o le isi tulaga le mafua ai le tulaga lenei o lo o mananao le Komiti e sui le pule aoga. O le tulaga lena na faapena na taumafai atu i ai, but o le o lena ma matou toe talanoa ma faamalamalama i ai. O o le o e ui o le o le pule aoga, o le pule aoga o la e ua uma ona filifilia, ua saini lana konekarate i lalo o le PSC, e le mafai la ona fai ai se tulaga faapea. But e le o pau le isi taimi ua tulai mai se mea faapea mo le tou silafia, e i ai foi isi nuu, A, e i ai foi isi nuu ua oo mai lava le savali a le o alii ma faipule, ma nisi foi o le komiti, ua omai lava e femanao, a, po o le a lava se mataupu, o isi mataupu e uiga i le grant, o isi mataupu o luga o laugatogi, a, ua oo mai le faasea o matua ma nisi o tamalii, ia, ae matou te faamalamalama i ai, a, vagana se tuuaiga ua mafai ona ave i le, a, le, mai le Matagaluega ma faapena ona ave foi i le Komisi o le Faigaluega a le Malo, ia o i ina la faatoa mafai ai ona faatino se galuega, ma fai ai se faaiuga faapena. Ae e le mafai ona pei e i ai lava aiaiga, e i ai foi taiala a le Malo e tatau lava ona tatou usitaia. Afioga, did this Sagaga situation arise from any complaints related to the OGG by any chance? No, Okay, something no. totally different. O le a sau fautuaga lau Afioga e masalo mo le avanoa lau Afioga i faatatalanoaga lenei e fautua ai foi i nisi foi o komiti o aoga aemaise foi ia pule aoga i tulaga lava e aua ne i toe tupu mai. Faafetai, faafetai se ese le manaia o lau fesili ma lau fautuaga ua aumai i lenei itula o le afiafi. O le agaga tonu lava lena lea na faatatalanoa i le aso ananafi faapea foi ia nei aua foi matou feiloaiga ma ma faiaoga ma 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 le ulu aoga. O le o le pitolaau a le Matagaluega o ta o matou o faiaoga, a e tatau lava ona matou omai e faatino le matou galuega, ae matou te galulue faatasi ma matua ona o le a? O matua o faiaoga muamua ma faiaoga pito sili ona taua. Lea ua aumai le faatuatuaga o matua ua tuu mai latou fanau i le aoga, ia e fesoasoani mai ai le afioga i le pule aoga ma ma faiaoga i le aoaoina o alo ma fanau. O lona uiga, o le mafutaga la lea, a, o le sootaiga lea, e ese le taua, e paia, a, le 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 ogatasi o le galulue faatasi o o le pule aoga, o faiaoga ma matua, ia aemaise le saofaiga o le Komiti Aoga ona o le toatele o le saofaiga o le Komiti Aoga, ia, o alii ma faipule, a, o sui o nuu, a, o tinā ma tamaitai o lo o faapena ona i totonu o le nuu, ia, e faapena ona tatou galulue. O le Samoa lava ia o le avafatafata, o le faaaloalo, a, ia, e faapena ona tatou fai mea fiafia, ia tumau pea le fealofani, fetausiai, ae a oo foi i le taimi e sousou ai, ia, e i ai le faamagaloa'i. A, o le tulaga lava lena. O le fautuaga na ave i faiaoga ma le ulu aoga, ia faapena foi mo aoga uma lava, ia tumau lava le tatou tofiga faafaiaoga i luga o le avafatafata ma le faaaloalo i le tatou va ma matua, tatou va ma le Komiti. A, ia e faapena foi le vaai foi a le Komiti ia na i faiaoga ma le ulu aoga, ona o le Komiti, o le, o le, o le pule aoga ma faiaoga i totonu o nuu taitasi, o sui vaaia lea o le Malo. A, o sui vaaia lea o le Malo, lea e fesoasoani mai ai le Malo i le aoaoina o latou fanau i totonu o nuu taitasi. Ia, so, o le, o le, le agaga latou ia, ia tatou maua pea le fealofani, tatou galulue faatasi, tasi lava le mea tatou naunau i ai, ia manuia tatou fanau, ia ma le latou lumanai. Yeah, 300, 300 students from year 9 to 12. So last year la le le na o atu ai le numera e 58. 58 tamaiti lea lea na sue latou SSLC. Sorry, 59. 59 tamaiti lea na sue le SSLC. 30 qualify for Ae AS. 30 lea na pasi. O le 22, 39 19 lea na sue, ae 17 lea na pasi. I can give you 2022 as well. 38 latou na sue, 22 latou na pasi. So you can see a consistency. Results a nai whanau mai le tatou kolisi nei. So o la e vaai atu lava, la e lelei lava le taumafaiga. Ia, a o le naunautaiga lava ia so se aoga, we can still do better. Ou te le o fai atu le na o le Kolisi o Sagaga, leai, o lea ou te tautala mo aoga uma o Samoa, we can do better. We can do better, we must be better, and we will do better. Thank you. Ia, e i ai se isi fesili? Thank you. Malo lava, malo lava ia te outou le onosai. Pau lava mo faanono ua le sau si ou tiga o Leilua, so o Leilua ia ou fia vaai ai, so a lea ua le sau.